الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الشريط الذي هو الجزء الرابع لدرس repères dans le plan، وغنشوفو فيه la distance dans un repère orthonormé، la distance entre deux points dans un repère orthonormé. Alors par définition، distance dans un repère orthonormé، on a la propriété suivante. Dans un repère orthonormé، soit E et F deux points. Alors, la distance entre E et F est donnée par la relation suivante. Alors, EF égale racine carrée de XF moins XE au carré plus YF moins YE au carré. Alors ça, c'est la relation pour calculer la distance entre deux points. Alors pour calculer la distance EF، alors on peut calculer premièrement EF au carré. Après, on utilise la racine carrée et on écrit EF est égal racine carrée de cette écriture. Alors, pour calculer la distance entre deux points A et B، alors A، on a les coordonnées de A، XA، XB, et les coordonnées de B، XB، YB. Alors on écrit AB égale racine carrée de XB moins XA au carré et YB moins YA au carré. Alors ça, c'est comme cette propriété. Alors, qu'est-ce signifie XA, XB moins XA? Alors ça, c'est le coordonnée de le vecteur AB. Et X, YB moins YA, ça c'est le coordonnée de, c'est l'ordonnée de le vecteur AB, c'est-à-dire l'abscisse de AB et l'ordonnée de AB. Alors on peut écrire X au carré plus Y au carré, tel que le vecteur AB, c'est de coordonnées x, y. Alors ça, c'est comme remarque, le vecteur AB de coordonnées x, y, alors on peut calculer AB est égal à racine carrée de x carré plus y au carré. Alors on peut faire des exemples. Alors exemple. On considère deux points A، B، A moins 3 moins 1، B 1، 2. Calculons la distance AB. Alors pour calculer la distance AB، on utilise la relation. Alors directement، AB est égal à racine carrée de XB moins XA plus Y, YB moins YA. Pardon, ça c'est. Alors attends, et si on fait comme ça, alors si on écrit XA moins XB et YA moins YB، est-ce que ça c'est vrai؟ Alors هنا غادي نشرح شويه بالعربيه باش مثلا بغيت نحسب انا هاد la distance AB ودرت هاد la faute، واش هو faute نيت ولا لا؟ سبقت A على B. بالنسبه la distance هنا غتخرج ليا نفس النتيجه، ولكن la remarque اللي très importante، ما خصنيش نديرو pour le vecteur. Alors pour le vecteur AB، إلا سبقت A على B، c'est pas vrai. وإلا. Pour la distance, c'est pas possible. يعني بحال درنا xb moins xa، بحال درنا xa moins xb. Alors après, moins 3, c'est moins 3 moins 1, c'est moins 4, 16. Et moins 1 moins 2, c'est moins 3, c'est 9. Alors, c'est-à-dire que 16 plus 9. Après, on fait, c'est 25. Après, on peut faire la racine carrée. Alors, AB est égal racine carrée de 25 est égal à 5. C'est-à-dire AB est égal 5. Alors, la distance AB est égale 5. Très bien. Alors, maintenant, si on fait XB moins XA. Alors, moins 1, moins 1, 1. Alors, 1 moins 3, ça fait 4. 4 au carré, c'est 16. Et 2 moins 1, c'est plus 1. C'est 2 plus 1, c'est 3. 3 au carré, c'est 9. 16 plus 9, c'est 25. Donc, c'est la même chose. Alors, هاد la remarque, ردوا لي البال مزيان. Pour la distance, ماشي مشكل لا سبقت l'extrémité على l'origine على l'extrémité، ولكن في les coordonnées d'un vecteur, obligatoire كنسبقوا l'extrémité على l'origine. نتمنى انكم فهمتوا هاد الفقره. Alors, la distance الا بغينا نحسبوها كنحسبوها بهاد la relation. ممكن نطبق مباشره la racine carrée، وباش نسهل عليا ممكن نحسب au carré، في الاخر ندير la racine carrée. يعني الطريقه اللي كترتاح فيها عزيزي التلميذ، عزيزتي التلميذه، فممكن تطبقوها. وبالنسبه لهذه راه كتطبق مباشره. ولاش كنستعملوا هاد la distance؟ بعض المرات كيقول لك حسب واحد 4 3 distances باش est-ce que باش نعرفوا la nature ديال triangle، واش isocèle، واش équilatéral، واش rectangle, et cetera. اذا داكشي علاش كنحسبوا هاد la distance. On peut utiliser la théorème de Pythagore pour vérifier est-ce que le triangle est rectangle, etc. Alors, il y a plusieurs. Alors, أتمنى أنكم استفدتم من هذا الشريط ونتمنى لكم التوفيق والنجاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.